Mutamba ere munodakara ere kweshe kwemuriyo nyamashi ndode kumbomukombidza ndombomuratidze chimweni chiro chisingazikani ngevamweni vantu vakawanda, especially vasingabvi unono kwetinobva isusu kanyi. Yamuri kuona ndiyo yetinoti nthiya. Chiini chinombozwi nthiya? Idzara kana kuti gomba rinotsiwa rinocherwa, tapedza tozoisemwo madima dzemunoti mbambaira kwenyu kwemunobvayo, kuitire kuti tizorye nguwa yakati rebei, mukuwo wakatatamuka techirye madimana. Mwazviona ngekuti kwedu unono kwetinogara hatina mafiriji, dangani kwenyuyo munoite zvekufuriza ona madimana. Mukatimwo mune type mphando nemphando dzemadima. Muna chibahlengwe uriyo kucheni kuti mbaa uya wakadzare chirinda, kwaite kori mutenga nehuku, chibhutata, dambaradzi, zveshe zvirimwo. Zvakakonza bhaketi penu ratodzara paya. Ndo zvetinoite kwedu unono kanyi, mangwaririre machengetere etinoite zvimweni zviro zvekurya kwedu unono kanyi, maponere etinoita ndaramo yekwedu unono kumandau. Ndizvona tatopedza totodumaidza totovhara totokonya nthiya yedu. Haifani kuti inaiwe, munoonesa iro plastic rekusvipa kwai kuitombofunda haafani kuti apinde mvura. Akapinde mvura zvatoshata, anditi ere otoora. Zvatopera paya totoende kumhatso. Totoende kumhatso ngekuti ratoti paka, adzukuru ofa ngenzara. Ofa ngenzara toona kuti tadini paya. Anditi mwazviona. Kumukombidze ndaramo maponerewo tinoite kwedu unono kanyi, ndizvona zviripo. Madimana anotimbotinesa maningi kutiponesa. Tatorya totosuka paya. Tatosuka paya madima edu. Mwamaona hona kukura. Uyu ndichibahlengwe. Ndichibahlengwe wandatoona zvake ndichibahlengwe. Paya kusuka ndapota siirai nezvimadhaka. Mwechisuka musanyanye kupedzere madhaka mavhu anobetsera, mitombo inotibetsera ngekuti ivhu rinotibatanidza nevantu vasharuka edu retinotsika rona rine. Anditi mwaona zvakakonza. Ausundi chibahlengwe gore nero wakambaita wakachena kuti mwazviona. One vhidhiyo yeshe muone kuti chaperera nayo ndaine. Mwazviona mvura yangu haizi kuchena, ngasare mvura yakasvipa kudaro. Zvo ndo zvetinotoda izvozvo. Musanyanye kuzotambudzika maningi ndizvo, mungatoremba. Atoibva ti one kuchena kuti chibahlengwe wangu ya munomuona ere. Yona ti yakona inocheka, inomukaka paya. naMwari adzukuru arumbwana majaha komana vakakonyere gonyana. Hino nyamashi vasenga pe vakame mukaka naMwari kunangaiwa nekata peya uzozwe ushamwari ubhururu usahwira huripo pakati pedima nekata peya. Yai wakambozviona ere, wakambonyasa kuzvizwa ere, kuzviyaya mukano zveidakara mukano wazvisemwo zvakadhibana zvakakonza. Herakiti tinobonga amuna ngekuyaya ngekupurutana mashoko aperi mashoko aya nadziya ndi Masiziva Mundau mukunda dziya mudzukuru wengara maphosa mubire zvakanaka mashoko anga peri takataka